Excellencies, distinguished guests, ladies and gentlemen, Indonesian Institute of the Arts of the Kesenian, in particular, presents Gambir Agung. This is a new creation that starts with the glorification of God, including the glories of Astaswara Rishi, from Gam to Bona, Kenggong, Rombong Drum, Gombong Gabyong, Trupya, Mandolin, and Otoka. Sejalan Sakura, komposisi Ajita ini mengharmoni tekstur bunyi alami kekhasan seluruh penggabungan, mengelaborasi aliran ritmis bona, kendang, ogokan, trupya, gabyong, mandolin, dan genggong. Conceptually, the creative composition harmonized the actors of the flute, elaborated rhythmic strains of bona, drum, ogokan, trupya, gabyong, mandolin, and genggong.
abad memuliakan air sebagai sumber kehidupan. Langgam kembang Danu ini mengekspresikan tradisi ritus menulis sebagai keseluruhan utama dalam upacara yakin, terutama pada tahapan prosesi penyucian alam semesta, warna air, warna agung, baik skala maupun diskala. As a source of love. This lang kambang Danu expresses the tradition of the Belize ritual as the main offering in the Yakin ceremony, especially the stage of the unification process. Dilanjutkan dengan barisan teguh sebagai simbol kekuatan jiwa sebagai pelindung yang agung. Excellencies, ladies and gentlemen, now we are in Koran Regency. Under the leadership of President and the duty in Joshua to perform the parade, starting with the globe dressing traditional and clothing, carrying a 9-plate accompanied by 4 dancers and a row of 8 flowers to go as a symbol of offering with sincerity, continuing with those who do as a symbol of the power of Siva as a great protector. Hadirin untuk memaknai tema Danu Tertib Keluni Amrena, Duta Pawai Pemerintah Kabupaten Koran menampilkan garapan Berita Ketupat. Garapan keluarga ini menceritakan asal-usul pura desa yang terlibat di Desa Wanagiri, Kecamatan Sukesado, Kabupaten Bali. To interpret the theme of Danu Tertib Keluni Amrena, the parade of Ambassador of the Grand Regency government presented the performance of Berita Ketupat. This colossal performance expressed the origins of Berita Ketupat people in Wanagiri village, Sukesada district, Bali, Regency. Hadirin, pura Ketupat sangat erat kaitannya dengan perjalanan ibarat Panji Sakti bersama sang ibu Sri Nuh Pasar, kakeknya Kirim dan para pengikutnya dari Istana Gerger menuju ke Bukit atau Bali Utara sekitar tahun 1568, ratusan tahun silam. Setelah berjalan selama 2 hari menembus hutan belantara dan cuaca dingin, akhirnya mereka tiba di suatu tempat yang agak mendatar untuk beristirahat.
Di tempat inilah Panji Sakti beserta pengikutnya menikmati santapan berupa ketupat yang mereka bawa. Excellencies, distinguished guests, ladies and gentlemen, yeah, the Ipak Info is closely related to the journey of Ipak Panji Sakti, with his mother, Sri Ipak, his grandpa, in Manchawana, and his followers from Jakarta to Denmark or North Bali, around 100 years ago. Ladies and gentlemen, after walking for 2 days in the wild and cool weather, they finally arrived at the right place to rest. In this place, ladies and gentlemen, Panji Sakti and his followers enjoyed a meal in the form of the ketupat they wrote. It turned out that while enjoying the ketupat, their water supply had run out. Pembekalan air mereka sudah habis. Melihat tersebut, Kibara Panji Sakti menancapkan keris pusakanya di tanah untuk memohon air kepada Ibu Pertiwi. Setelah kerisnya dicabut, tiba-tiba muncul mata air dari dalam tanah dan membanjir. Air telah diminum oleh Ibu Pertiwi dari mata air ini. Selanjutnya menjadi zaman yang terlibat. Kenapa Pawai dengan pemusik kirim, bunyi, mengebuk. Pawai Jawa ini menjadi identitas daerah yang membawa pengagama disertai sepasang ciket bagus Kabupaten Jembrane berbusana alias agung khas Kabupaten Jembrane. Selanjutnya adalah lambang daerah bertuliskan foto Tri Ananda Bakti yang berarti tiga pengabdian yang utama, yakni mengabdi kepada Tuhan, mengabdi kepada tanah air, dan mengabdi kepada kehidupan. Excellencies, seperti